Журналистсем валли йӗркеленӗ «Фокусра ачалӑх» ятлӑ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем ҫӗнтернӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ача-пӑча шӑпине ҫутатса паракан хаҫат-журналти статьясене, радио тата телекӑларӑмсене Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлӗхӗ хакланӑ. Сумлӑ тӳресен шутӗнче ҫавӑн пекех Ӗҫ тата вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем, ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен пӗрлешӳсен хастарӗсем. Вӗсен шучӗпе чӑваш журналисчӗсен ӗҫӗсем чи лайӑххисем. Журналистӑн ӗҫ хатӗрӗ – сӑмах. Вӑл виҫеллӗ те вырӑнлӑ пулмасан тепӗр ҫын чунне витереймӗ. Унпа усӑ курма пӗлекен калем ӑсти кӑна чӗрепе пӗрлех пуҫарайман ӗҫсене вырӑнта хускатма пултарать. Чӑваш Ен наци радиовӗнче вӑй хуракан Анастасия Акшарова радиожурналист кулленех халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫӗклет. Ҫул ҫукки, чирлӗ ачасен шӑпи, пурнӑҫри чӑрмавсене парӑнтарнӑ ҫынсем пирки ҫырать вӑл. Хамӑн радиоитлекенсене чӗрисене тивес килет. Ҫак сусӑр ачасене, сусӑр ҫынсем патне урӑх куҫпа пӑхма вӗрентес килет хамӑн радиоитлекенсене. Чунӗсем ҫемҫелччӗр теп хамӑн радиоитлекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫавӑн пек ҫынсем ҫинчен каласа паратӑп. Пулӑшас туйӑмпа пуҫтарнӑ черетлӗ кӑларӑм чи лайӑх радиосюжет ятне тивӗҫессине тӗлленмен те. Хатӗр материала ярса панӑ та манса кайнӑ, тет радиожурналист. Улатӑрта пултӑм эпӗ ҫуркунне. Унта икӗ передача ҫырса килтӗм. Пӗри вӑл реабилитаци центрӗ ҫинчен. Ҫак реабилитаци центрне чиркӳ ҫумӗнче уҫнӑ. Сусӑр ачасене унта аталантараҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр передачине вара ӳнер шкулӗнче, шкулӗ ҫумӗнче уҫнӑ уйрӑм ҫинчен турӑм ӗнтӗ эпӗ. Кунта сусӑр ачасене тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх урлӑ аталантараҫҫӗ. Ҫак ачасем ҫинчен, вӗсен пултаруллӑ педагогӗсем ҫинчен ман Мускаври, Мускав шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи конкурсри жюри членӗсене те пӗлтерес килчӗ. Пӗлтернипех ҫырлахман, ҫӗнтернӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн журналисчӗ Мария Шоклева та «Акил Бобсер. Кутӑнла вуласан республика» ятпа тухса тӑракан ача-пӑча хыпарсен сюжечӗ мала тухнӑ. Даун синдромӗ приговор мар телекӑларӑм Раҫҫей шайӗнчи тӳресен чӗрисене те хускатнӑ ахӑртнех. Республикӑран тӑратнӑ ултӑ журналист ӗҫӗнчен иккӗшне суйласа илни Чӑваш Ен журналистики халӑх хуралӗнче пулнинех ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.